bueno. No, si se hace todo. No, pero como que pega, güey. La Z acá, compa, si puedes sacar la Z, mejor sáquela. ¿Andas el alicate? No. Ah, que pije, lo andas en la mochila, está en la pija grande en la mochila. No, pero es cierto, puedes quitarle el alambre. Tiene abajo. Es que te subes con calceta, muy güey, puta. Agarrate el cable vos. Quitala el alambre. Enderezar el alambre de un lado y después lo jalás. Quiero darme vuelta, loco. No puedo, no te vas a poder dar vuelta. Solo quitar el alambre y empujamos esta pija para allá que se caiga. Mierda. Ponele que no en el agua más bien. No hay caso, no.